for today, brokerage sale. So these are the documents that you need to prepare before mag-close of deal. So this is already given na nananata sa closing na stage. Meaning, nakuha nag-negotiate, nagkasabot na sila sa presyo, willing na good to go ang both parties. But before you sign the deed of absolute sale, there are some documents that you need to prepare before mag-sign sa deed of sale. Kaya lisod kayo na nagdiretsoan na mag-sign sa deed of sale without doing the due diligence. So katong mga bag-o lang ni abot, we will be having a guest speaker today. Dili ako ang main speaker, introduction lang ko. So he will be coming. He will be coming. So prior to closing, ang pinaka-importante yun na i-prepare is the certified true copy of title. So kinsa na yun na-experience nakakuha og certified true copy of title? Or kanang bisag na mo gisugo lain basta nakakita na mo sa government gikan. Certified true copy of title. So ano? Yes. So ang itsura na ngani siya. So dili lang ako ni ipasa kay makita ninyo ang pangalan ni client. So for client confidentiality, mo ni siya. So this is how a certified true copy of title looks like. So 2 pages ni siya na particular title, but 4 kanang mga subdivisions. Masing matingala mga baga kaayo. Daghan kay siya. Kay tungod kanang mga let's say Saver Estates, Pueblo Golf, nana sila yung mga deed of restrictions. So sa deed of restrictions, normal ra gid na siya na baga kaayo na daghan kaayo ni og sulat. Kay diha man nakabutang ang rules of the subdivision. So later on we'll talk about some nuances of the certified true copy of title. So aside from that, kani siya pinaka-importante gyud kwaon. And then the next is next is the certified true copy of tax declaration. So currently, it looks like this. So mani siya ang certified true copy of tax declaration. Usahay mag-ilis-ilis siya og format depende sa ato ang city government. So sa Cebu basig lahi gitsura. Lahi siya gitsura. So kani gani bag-o pa pud ni siya kasaon na ang atong tax deck was G dash karon kay H dash na siya. And then nana pud siya green nga Celia. Dahil ni Clarex Oy. Ni Mayor. So mas dako na ang tax. So next up is the certificate of latest and still existing. So kani sila mga standard yun ni kwaonon before you close a deal. Kaya nga naman, these are requirements of the BIR in order to transfer the title. So kung wala ni sila ng mga document, dili ma-transfer ang title sa inyong client. So that's why it's very, very important. So this is certificate of latest and still existing. So, kandiling isa. Okay. So, asa ni siya kwaon? The tax deck and the certification, diri ni kwaon sa City Hall, City Assessor's Office. City Assessor's Office. So, ang ato pong isa is Certificate of No Improvement. So, ang Certificate of No Improvement will only apply if the property has no building on it. Meaning lot lang siya. Kay bas hindi ay ang inyuha lang i-process dito sa BIR kay ang tax deck lang sa lote. Wala ninyo gi-appeal ang tax deck sa building. Onya, mangayo si BIR og certificate of no improvement. So if wala ka na meaning na agyoy building on that particular lot. So that's what it means. Sa City Hall, City Assessors siya kwaon. And then next up is real property tax clearance. So how does the RPT tax clearance look like? It looks like this one. And then, kung clearance siya, it means na kani nga property fully paid na ang iyahang mga buwis since forever and ever.
Kay importante ni siya kay tungod if let's say nagbaliya kag property, wala ka nagkuha og real property tax clearance, unsa may mahitabo pagpalit sa buyer sa property pag adto niya sa City Hall, hala ka naman day 1 million nga arrears sa real property tax. So, alkansi kayo si buyer. So, that's why part yun ni siya sa due diligence ang atong real property tax clearance. So, napoy instances wherein pag ato ninyo sa City Hall, mingon sila na, ay, dili pa kakakuha og clearance. Nga naman, naa pa may bayron nun. So, if napay bayron nun, ang inyohan na lang pangayon is the real property tax billing. So, yung ani siya gitsura. So, it shows you kung pila ang outstanding na bills sa real property tax. So, pwede sad na siya na, for example, during the closing, maingon na lang si seller na i-minus na lang. So, let's say, for example, ang iyahang real property tax due is 100,000. Then, 5 million lugar ang worth sa property. So, mingon na lang si seller na, isyuhin na lang ko og 4.9. Sakto akong math? O, isyuhin na lang ko 4.9. So, pwede na po na siya. Si buyer na lang dayon ang magbayad dito sa City Hall for the real property tax. So, that can be. Pwede po na siyang yunana. So, others na to is we need to also get the homeowner's dues, clearance, or billing. Labi na if na sila in a subdivision. Kay usahay, mga kurotan na lang ta. Perti de king dakua ang iyahang arrears sa homeowner's dues na to the point good that it can make or break a deal. Kanang homeowner's dues na wala na check or kung wala nag due diligence o insakto ang ahente, kay tungod dili ba na mo require ang BIR ana. So pwede siya malimtan. Pwede gyud siya malimtan na hala, napa man day nabilin na juice dire. Nya wala na ang seller nilarga na, nawala na siya, hala. So kinsa may mo shoulder ang buyer na alkansi siya. Nya what if ikaw ang buyer's agent? Ikaw jud balikan. Ikaw bayad aning 60,000. Di ba? Ala, wala na hurot imong commission. Diba? So, we really have to protect ourselves. So, with due diligence, you're not only protecting your client, you're also protecting yourself as well. Kaya pwede ba ka mabalikan? Pautanon na to itong guest speaker on niya. So, going back to the title. So, sa ganyan akong next na slide na. Sige. So, going back to the title. So, the title the reason why we need to get a certified true copy of title. Okay. Usahay man good, we might think, may si owner, naamang ko'y copy sa title. So, marag, sige, no problem, no need to get certified. Pero actually, kailangan gini siya. Kaya diri man good na to makita kung naaba siya'y annotations. So, what are the kinds of annotations that we will see, that we might see on a title? Kadungog naman ang phrase na clean title. Do you know what it means? Kanang limpyo kay siya pagka-print, wala gyud siya kanang crumple, clean gyud ang title. Yeah. There are some who would say na lagi, wa may man siya clean. So sometimes po, you might think na, nakakuha na ko aning certified true copy sa ROD. Clean title. Kinaa. No, that's not what it means. So, kung clean title, you really have to check, usually at the very last pages, kung naabay annotation ang title. So, what kind of annotations do we usually encounter? So, ang pinaka-common would be mortgage. Kung naaba siya existing loan, kung naamagoy loan ang property, gihimo siyang collateral, ma-annotate yun na siya sa title na siya existing mortgage of 5 million at unsa nga bangko. So, nakabutang na siya dira. So, naka-encounter po ko before na nakulbaan ang ahente, hala, dili man din ni clean title, kaya naa siya mortgage annotation. Kulbaan kay siya. Pero pag-check na ko sa title, yes, naa siya mortgage annotation, but it also had a next na entry which said na mortgage cancellation na. So, okay ra na siya. So, as long as na natay mortgage cancellation, that is considered to be a clean title.
So, napaputay other na possible annotations na makita. So, other possible annotations would be kung naay adverse claim. So, kani, murag mas kulbaan na ta na. Makulbaan na ta ng adverse claim. That means there's somebody else who says na naa siya claim on that property. So, if naa siya claim on that property, posible, basing magkaso siya, or basing nagkaso na, pautan na ito itong guest speaker on niya. Ato na i-reserve atong mga ganyan-ganyan na mga question sa itong guest speaker on niya. So, another thing na, so munang additional pertinent documents, if the title still has a mortgage annotation, wala pa siya na-cancel, during the deed of sale signing, pwede na dalhon ang cancellation of mortgage. So, it depends on the buyer. Si buyer, kung confident siya, medyo aware siya, pwede rin na siya may na, okay ra, i-appeal lang nato ni og transfer. So, during the transfer, i-join na lang po ang cancellation of mortgage as long as na i-document. So, napuyoban buyer na medyo praningon, mahadlok, they would really want the mortgage to be cancelled beforehand. So, katong mga medyo may alam na ng mga buyer, medyo okay ra sila basta naalay cancellation of mortgage na document. Pero, nang kunay uban na medyo scared sila, madlok sila, ipa-cancel na lang yun siya daan. Ay mo mag-deed of sale. So, kung corporate, kanipod, very, very important na usahay malimtan. Kung the client is corporate. Labi na if corporate ang seller. Kay sa kung individual, 'di ba, kung kinsa may mo sign sa deed of sale tuod. Kung individual, kinsa may mo sign sa deed of sale? Ang tagiya sa owner. Yes, kung kinsa nasa title. So, what if kung kinsa ngalan sa title. So, what if si Oli ang tagiya sa title? Na kay buyer, nakita na mo, nag-signing na mo, humana. Is it enough? Need siya is PA for mag-process sa title pag-transfer na. Sige, unya na ng mga nana. Pero let's say sa kaning kuan lang, sa ownership lang na part, nag-sign na si Oli, nag-sign na si buyer sa deed of sale. Is it enough or is there something more you should check? Yung witness. Ha? Witness? Dili kayo importante. Kung siya is Ha? IDs. ID, yeah, okay. Kung siya bagid si Oli, tananak to sa ID. Masa pa? Importante kayo. Birth certificate? Gabi na yan. Kung married, kaya nahitabo na siya. Na ang bana, nag-sign og deed of sale, yung asawa, wala. So, ang asawa, pagkaugma, ningato din sa lawyer's office. Ilabi na ka nang mag-sign na wala bitaw lawyer, na mag-sign lang. So, walay naka-check, nya minyo man di ay. So, naana din ang asawa na, so, dili yun na ma-valid ang inyong deed of sale. So, what if gibayran ng si Oli ni Larga na? Wala na si Oli na. Si Jay ni abot. So, kailangan yun na to na during the deed of sale signing, present ang duha ka spouse. Husband and wife. So, going to corporate. So, let's say corporate. Ningon si Ching. Ako ang president sa Rubilin Lau Incorporated. Rubilin Lau Group of Companies. Din pagtananin mo siyang ID, uy, Rubilin Lau. Siya gyud giyani. Unsa man atong kailangan pa? Approval sa board. So, unsa may kailangan? Yes. The board resolution if corporate. Technically, pwede man secretary certificate. Technically, pwede ra si sec-cert. Pero, most of the buyers that I encountered, mo require gid sila og board resolution. So, para kuan na lang gid kampante gyud ang inyuhang buyer, mas powerful gyud si board resolution. Kay unsay naka-difference sa
secretary certificate o sa board resolution. Sa secretary certificate, ang nag-sign is just the secretary of the corporation. Na nagingon siya na on this day, nag-meeting ang board, nag-resolve me na si Rubilin Lau is authorized to purchase kaning nga property or treasure. Or on the other hand, if seller pud, kami nag-meet ani nga day, mo ni ang board resolution number na si Rubilin Lau is authorized to sell kaning nga property, labing importante. To sell kaning nga property, mo na ang secretary certificate. Ang uban buyers, dili sila satisfied with that. Tingnan naman, isa raman katawo ang nag-sign, si secretary ra. So, the buyer will want to see the board resolution. Kaya ang board resolution, tanan members of the board of the corporation will sign that document. So, kung 8 mo kabuok members sa board, mo sign tanan 8. Yun. So, mas, kuan siya, di ba? Murag, mas kusgan siya. Mas kampante si buyer. So, how do you know na mo ba ni sila gyud ang board members? Yes. Ako na-uwi ko siya. So, kayo mga board members, pag, for example, kani siyang property mapupanded, nagsugod na sila sa corporation, ani? Kani mga board members, the-perma ba sila? Necessary ba yung sila, ana, from the start? Ana? What do you mean? Ana? The-perma sila, ana, na, Board resolution? Ang board resolution is specific na siya to the property. Lagi. So, if mag-sell sila og property, maghimo gina sila board resolution for that particular property. So, sila gitanan mo So, sign. you know who is on the board, mga ikat? Lagi. Well, Okay, what if, pag nakoy board resolution, si Rosette Padiranga, si Janice, si Mayet. So, nag-sign sila. 8 sila kabuok. if they decided to sell that property, Prior sa naanay board resolution. Or kung wala, kasi kasi himuan siya. Himuan din siya. Before mag-close. Himuan siya og board Members of resolution. board. Yeah. Members of the board. Actually, part sa requirement for corp sellers kay certified true copy sa documents sa corporation from the SEC. Certified true copy sa SEC yun. Yeah, kay what if nag-sign si Rosette, nag-sign si Janice, nag-sign si Mayet, nag-sign si Marian. Unya pagtanaw sa GIS, sa SEC, pwede man ni mauna mga tawhana. Naaman sa board si Jara, wala man lagi nag-sign si Jara. Yes, just. So, na siya'y checking. So, ang SEC man atong regulation, atong government regulation, yes. Latest copy sa SEC, what if kung... Yes, latest GIS. 2026. Okay, pwede siya i-change. Pwede i-change. The board members can i-change. Yeah, so it has to be latest. So, what if, ayan, GIS 2020 pa na, di na mao, nabasing napulihan na ang mga members. So, it has to be the latest na GIS from the SEC. So, si SEC man gud ang ato ang government body for corporations. So, ilahang document ang mo-certify na mao gini sila ang mga board members of this particular corporation. So, kinsay mga ngalan dito on the GIS, sila ang dapat nag-sign sa board resolution. Okay. Asa na ba yung oras? Asa na itong guest speaker? Alas 10 na ba? 9:54 pa. Ang kanibang corporation, makabutang ba sila board members? Wala ko ba ng board member? Ha? Nanabutang sila? Votation. Naman na. siya, kanang murag, kamuta na. Meetingan man na siya. Then sign by everyone. So, every movement, yun. Public knowledge in every movement sa corp. So, you can hide it. Pwede ang isa ka mga kuhan. Yeah. No, I mean, ang board members. Now, i-appoint na to si Henny na siya. Di ay ang ato ang corporate secretary niyo. Siya kabalo. Like, take for example, sa family corporation. Diba? Muraging Sa mga anak. ingon-ingon lang. Sa board. Okay. I'm asking. Niya wala lugar kabalo ang anak. So, si daddy mo siya, part ko sa amo ang board. Niya wala ka kabalo.
Appeal ko, pero wala ko sa na-perma. That's why I'm asking, necessary ba nga from the very beginning, Nakabalo ka? na-perma tong Parks Board members? Tanong na to itong guest speaker. Yes. Pero kinsa magiging ang guest speaker? Isa na gid akong clue gihatag. Gwapo siya. And depende siya. Dili si John. Dili si John. Unsa na unsa nga transaction Lagi, pero... Depende, say ano. Ako question. Kung votation, I think, members lang. usually sa ila na nagkuha sila yung mga version just to create. That's why guys. I think a member, may lang siya kung may votation. Na-incorporation document that you need to sign unless before it's issued. Pero ba nga sa kanya? Yung nakapirma ka na, ka the board. Wala, pero yung study ko, daw sa family ko. Wala akong sa nilang family ko. I don't involve myself with sa family. So, kasi kalit lang ako siya. Wala man sa Yeah. Anyway, kung natin mga questions, padulong pa ato ang guest speaker. Kinsa maglit na nga. Kisa may gina siya, uy. Okay, of course, additional requirements can be very basic to valid IDs of the seller and the buyer, and can be not so basic, very important. TIN verification slip of seller and buyer. So it's not enough na si seller or si buyer muhatag og TIN number. Di siya enough. Kaya nga no, nagi mga instances na hatag siya TIN number na wala man din sa system sa BIR. Na unsaon din na, hala, marang man din na ni mo gi-apply sa Pampanga pa. Hala, niya kilain na ba kaya niya itong kuhaan niya na marang kailangan dito ka sa Pampanga mag-update sa imong status na married na di ay ka. Tinuoy na siya, nagproblema man. Nagpa-problema dyan ko ano sa Ay, isa mo una. nagkakalimutan kung single ang seller. Sa mga. Sanumar? Sanumar. Ayaw of Sanumar. Okay, what if the Na siya- single shopper na siya Yes. asawa ulang sila? So, naabya po na, for example, sa title, single ang iyang nakabutang. But di ba, ang Philippine law, biya na to, conjugal na biya dayon properties once married. So, single siya sa title, pero dili day siya single sa iyang kuan, PSA. So, na-claim ang asawa. So what if ang title kay single pa siya ito na-acquire and then nakasal na siya, so hindi na siya single. Do you need to update the title? You don't need to update the title, but the wife needs to sign the deed of sale. In Excel, sell sa property. In Excel. Marang nalay siya ay marital consent. As long as married, sign again. Yeah. Wala yung issues sa buyer side. Pero kung Yes. nasa prenup siya na inato, i-appeal to. Appeal or prenup? Appeal or prenup? Yeah. Actually, kung mag-buy ang buyer and then you have a prenup, i-appeal mo ang prenup sa pagpalit ni Mulan para we can sell it without issues. Yeah, grabe na mga problema sa mga dato prenup. If single, if the seller na, so if the seller says, I'm single, where's the proof? Ikaw, send mo. Alright, so let's talk about the contracts that you need to prepare for brokerage sale. So, ang pinaka-first usually gid na step is the reservation agreement. You can do without this. Pwede ra wala. Pwede ra wala yung reservation agreement. Pwede ra diretso deed of absolute sale. But most of the time, sa ato ang marag practice, gakahitabo gid ang reservation agreement because you want na the buyer will be able to secure the property. So usually, the reservation agreement is just a small amount. Hindi siya small. Pero it's a small amount compared to the actual yun na selling price. So usually, reservation agreement, ang reservation fee is nasa 100,000, 200,000. So just to hold that particular property. So dili pud ta pwede na makadiretso. Kana bitaw, sir, paghatag nga og reservation fee sa ato ang seller, pag-send ng back transfer na 100,000 kay para ikaw na ma-hold niya, wala mo agreement. Na so unsa may hold ni buyer ana. So the reservation agreement is meant to protect also the interests of both
the buyer and the seller. In particular, the buyer in this case. Kay tungod siya man ang naghatag og kwarta for the property to be reserved in for them. So, ang reservation agreement also has a time frame. Dili pwede na wala. Dili pwede na reserved lang siya until the end of time. So, kamo, you have to be very particular na naagid siya time frame. So, the usual time frame is 30 days. Okay, ato po nang ibutang sa reservation agreement that this is non-refundable. Meaning, if the buyer is unable to come up with the amount, with the balance, within the 30-day time frame, good as morag forfeited na ang iyahang reservation fee. So we also have to really tell the client that na ma-forfeit gini imong reservation if dili na to ma-comply within the set number of days. So usahay mo hangyo si client na hala, ang among funds kay ako para bang i-transfer sa so and blah blah blah. Pwede 45 days. So as long as okay si seller, pwede ra. Pwede ra. What if bank financing? Kung bank financing, naagit tayo reservation agreement po. So nakabutang po na dito that the proceeds will be through bank financing or dapat within the certain amount of time na natong letter of guarantee. Letter of guarantee. Appraise pa na sometimes maybe appraisal and then the result. So, imuha na siyang i-foresee daan. If you feel na apiki kita sa 30 days, imo na siya i-45 days. If feeling mo apiki pag yun, i-60 days. Just as long as both parties are aware. So, at times po, makaingon po ta sa seller na, Sir, gina-work out pa sa bank, hapit na gid mahuman, can we extend na bahalag na over na gid siya sa iyang number of days. So, if si seller, makita niya na, ni kamot mo po akong buyer, di man po siguro siya in bad faith, na morag, ali, have a seat. Sorry. Di man po siguro siya in bad faith na wa pa ka na late kay wala pa naabot atong guest speaker. 10 o'clock na siya naabot. So na oras? 10 kuan gyud ato ang guest speaker ba nagpa-thrilling. So, asan ako? Kanto, bank financing. Bank financing. So, if lang na nadugay gyud ang LOG, letter of guarantee, pwede naman nimo ihangyo si seller. Unless si seller, grabe siya ka-stricto sa iyang life. So, inyuha naman po nang mag-gauge daan at the start na if si seller man gyud siya kanira gyud, mura gini ako number of days. So, imuha na siyang i-extend daan na sir, pwede ba na 45 days or 60 days ato ang reservation agreement just to be safe lang gyud ta. Kay kuan ra ba usahay dugay ang bangko, dugay maka-appraise, dugay magawas ang resulta ana. So naman po guy instances na it's not the bank's fault. Napay panahon na ang buyer mo idugay kaayo mag-comply sa iyang requirements. So luwi po si seller, di ba, na maghulata siya sa buyer na langayan. So that is why na naagit tay set na number of days sa reservation agreement because it protects the both parties. Mo-protect po siya ka seller kay nga naman if dili gina madayon nga buyer, it is an opportunity loss for the seller na nanaw tay lain, nanay hot buyer out. Ma'am, nanay hot buyer, mabayan na ay naka-reservation agreement naman ta. So, kung na nag-RA na, kung na gina siya, na-hold na gina siya. Unless lang na seller in bad faith. Reservation agreement out gihapon gay. Appeal sa nas mga heartbreak anniversary. Kisa mga heartbroken! Kasi heartbroken, patasok ka mo! Di, kung heartbroken mo, meaning na amoy client. Di ba? Na amoy gi-workout. Nako. Reservation agreement. So, next is contract to sell. Ano sa may diferensya sa duha? Pautan na natin guest speaker. Usually, ang contract to sell, mas daghan na siya og terms. Biyan sa may akong isip-isip. Usually, kung contract to sell, dako na ang down payment. So, si reservation agreement, usually gamay, like 100,000, 200,000. Contract to sell, minilyon na gina siya ang down. Pareha na
siya of earnest money. Ah, yeah. Yeah, it can be used interchangeably. Or earnest money. So, contract to sell, kani siya, mas dako na gyud ang iyahang kantidad na involved. Like, dako na yung down payment, and then ang iyang terms, mas kuan. Although ako kumuha pa reservation, mara siya contract to sell ang mga terms mo. Tana ta sa tong guest speaker. Like, guest speaker, unsay mas powerful? Unsay implication? Hinumduman ni mga question. Kalimot niya ako. Di ba? Guest speaker, unsay implication kung contract to sell na gyud? Let's say, same sa nahitabo sa isa ka heartbreak anniversary nato diha na kuan ning back out ang seller na in bad faith. So, unsa may mahitabo na naka-contract to sell sila. So, ato na pautanan sa ato ang guest speaker. Asa na daw tong guest speaker, Mitch? Minsan na siya. And then, isa ka importante gid kayo po, no? Nasayo po, dili ni siya dapat diri nga lista. SPA, if via representative. So, if wala diri, ang client usually nasa gawas, dapat naagi SPA na document. Dili lang siya pwede na anak man ko ni Pietro. Ako'y mag-sign kay iha man kong gi-authorize. Yes. What if kanang wala, like kanang wala ka himugdaan niya na adirin, then naana sa gawas? Consularized. Consularized. Ang saan na? Mato sa embassy. Dito mo. Sa Pilipinas, ipadala na hindi ko, dito na naman. Yeah, DHL ba dayon? FedEx. So, ang kanang consularized, na siya yung red ribbon. Muna ang usual tawag, is red ribbon. Red ribbon, dili ang cake. Ang document, na siya ay red ribbon. Nagit siya yung red na ribbon. O na siya yung moragsilyo of some sort. So, mga tana po ta sa itong guest speaker at atong guest speaker, kanang, pwede ba apostil? Pwede na bang apostil? Yes, is it still allowed? Sa una sa pandemic, diha na uso ang pa-apostil sa pandemic. Kay tungod, lisod man ning adto sa embassy, di ba? An extra travel time, layo kayo. So, luoy kayo ang mga people, kailangan pa mato dito. So, muna na uso ang apostil. So, ang apostil pod is a type of notary, which I think is a state na siya. Mga tanata ni guest speaker. Hoy, kinsay magsulat sa akong mga question. Dagan na ako question. And then, 7 minutes away. okay. And then, so after that, we also have an acknowledgement receipt. So, kani acknowledgement receipt, usahay, magkakalimtan ni siya. So, kita ang mag-prepare ani guys. Bisa na ang mga attorney, for example, mingon ang attorney, mingon ang buyer na ako'y attorney. Then si attorney mag-prepare sa deed of sale and all. Ako gigignan si attorney, naka-prepare tag acknowledgement receipt. Kailangan din mo yung attorney? Dili. Pero usahay, let's say si buyer na siya lawyer. Then si lawyer ang mag-prepare sa docs kay mo ilang preference. Muingon ko ni attorney natin acknowledgement pod. Kaya sa'yo makalimot ang attorney. You're asking this to the seller or to the buyers? Dili, ang attorney. Ang attorney ako ignan na maghimo siya og acknowledgement. Acknowledgement receipt for the amount na na-receive. Nya kamo po mismo maghimo sa mga acknowledgement receipt sa commission na ma-receive. Kana gid ang permi malimtan na acknowledgement. So unsa pa, SPA to process. So mo ning giingon ni Mary ganina na we also need this. Ngani malimtan ni kay ngano nahasol na kaayo pagitaon pa nimo ang seller, ang buyer na kung magpasign ta sa SPA kay dili na to ma-process sa BIR. Kailangan taan ning SPA to process. And then kani pod malimtan, transmittal of documents. So this document will protect you gyud. Kaya nahitabo yun na sa ako, nag-drive, nanawag si client. So, matubang mo ko pala drive. Hi, ma'am, hi, Steph, do you have my title ba? And I'm like, what? And then the transaction happened months ago. So, ako mind ko, nasa ako ang title? Nasa ako? Parang kabala dyan ko na wala man sa ako. Pero makulbaan ka, di ba? Makulbaan ka na nasa ako. So, naiwan ko na, no, it's not with me. It was, handed over to you.
Pero wala ko evidence. Wala ko transmittal. Kaysa una pa man to. So, hala, nakulban ko. Dahil siya, oh, it's okay. I'll look for it. Migani, kay mga nanawag siya mga few hours later. Ay, it's in the ready. Ay, the cabinet, I misplaced it. Pero grabe ako, singot. Stress kay ko. Diba? Even wala kay sala. What if ikay pangitaan? Makaingon dyan kag, ma'am. Nakoy, transmittal ha. Ni-sign ka. Imang gidawat. Labi na sa original title. Ikaw pangitaan. Oh my God. O saan pag-reconstitute? May mag ka nang makuha rani mo sa ROD na, ay nawala. O sige, mag-request ta sa ROD. Dili biyak. Original title has to be reconstituted. Singot ka to eh. Nag-drive ko. So, muna, transmittal of documents. Ito pa man. Additional touches. Ano additional touches? You bring at least 3 pens. So, naalam ko yung hangyo sa inyo, ayaw lang po itong mapanda, mga uni. Namaligyan mo, minilyon. Yung inyuhang ballpen kay panda, di ba gibagi? Masaligan lang yung pati mag-trauma. Pwede mo mapalit ka ng gwapa-gwapa na pen na mo, gina siya yung closing pens. Pwede nyo yung set aside. Pwede nyo yung set aside na kanya yung pang closing, gini na ako. Na mga gwapa na mga pen ba? Before, even until now, we would gift the clients kanang Parker pens during the signing. It's an added extra touch, di ba? Na marag, hala, it's for me. Pagtana, hala, naka-engrave ako ngalan. Kiligon biya sila. Kiligon sila, bahalag, dato na kayo na sila, ka-afford yun sila. Pero kiligon sila. And then, at least 4 envelopes. Kaya nga no, imuha, sa buyer, sa seller, si attorney usually naman sila ha. Kanang mga mo transfer sa document. So, usahay, hello, magagunita lang sa papel ba? Di ba? Awkward ka, yun, nagagunita ra sila sa papel, di official, gigunita ra. So, naagit kay, ay, kani ma'am, ikaw din magbutang-butang, mani ma, charing, So, di ba, marks na kay, I feel so taken care of. Tinuon na siya. Kaya na ko isa client na Chinese man to siya. Iyang tabi sa yung anak. Then yung anak, itabi niya sa akong friend. Then itabi sa akong friend sa ako. Na marag, paginahan ba kay si tita ni mo kay kuan. Prepare daw kay kasatanan kung kailangan siya ballpen, na daw kay ballpen, kung kailangan ka envelope, na daw siya envelope. Oh, di ba? Marag, small things, very small things that will give an additional touch. You can also give a closing gift, although it's not necessary. It can be something small. It can be katong pens. It can be like marag sweets or kanang whatever, anything lang. Buko pie o mga ganyan. Mga ganyan. It can be, you can. Not necessary, but additional touch. Touch. This added touch. Ano? So, before taana, we actually have a closing checklist. So, muna itong closing checklist. So, kung naman i-close na deal, na may checklist o sa inyong kailangan na i-prepare. So, like sa original title, kang kinsa man ni siya, kinsa may gagunit. Na ba sa owner? Or na di sa bangko. Yung title na ang owner kay, man akong title. Naka-mortgage na sa bangko. Oo, nabiag yun, na kanang wala siya kabalo na naaday sa bangko. Yung title na wala. Labi na kanang nag-live sa other countries, kay lahi mangud ilahang pamaagi. Naka-try yung closing na. Kung time ni Dali, original title na sa outside of the country. So we still proceeded with the closing. May cash with the purchase. We still proceeded with the closing for ang buyers. Like, sige, i-mail na lang. Delikado. No, she really forgot. I told her to bring the original title and mag-bring na but it's a Dubai or something. So we have to remind our clients, labi na nasa gawas, asa ang title, ma'am? Dalha. Nana ka sa airport, nasa mong bagang title. Basing na pa din sa bangko. Then kato mga encumbrances, kung meron man.
Napod na ko ng mga patent, kada bitaw, hala, di pa pwede mabaligya in the next 10 years. Sure. Napod nga na. So, katong certified true copies, the one that we mentioned earlier, katong mga certificates from City Hall, tax clearance, kaning car, do we still need the car ba? Or extra na ning car? The e-car. The e-car. Not really. Not so man, no? Kasi nothing time na nag-require sila ang Di ay. Ngayon, HOA clearance. Kana, importante na siya. And then, utility bills. Although, hindi laki kung kapangayuan ni Bia. Pero, nice po na siya, extra touch to have. Okay, what if na, labi na ka ng balay gyud. Balay gyud na ka nang gipuy-an previously. Hala, kaya dako ba na kayo ang sipal ko nga bill? Oh, so, di ba? Dapat na, importante na siya. Valid IDs, marriage You asked this pag, kailangan closing na sa... before mo mag-close o before. Prepared na tanan. Ha? What if sure ka buyer mo? Pero sure na. Dapat sure na. Palit na gid sila. Oo. Like naka-RA na, or naka-CTS, or... Ano siya ka ng closing, nanay date for closing. Una natin tayo checklist kay. Sa una, wala tayo checklist. Isang din, may kailangan din Hala, nalimpang! Katong free patterns, ahabon mo siya buhaton. Itong mga free patterns. Naka-annotate po na siya sa title sad. How do you do that para mas free siya? Para ma-free? Hindi siya ma-free. Nagyan na siya yung nakabutang, like, kana mga free patent. Marang na siya yung number of years until you can sell the property. Yeah. So, if let's say, ingon siya, 10 years. Wala pa yung 10 years, di na mabaligya. Mangutan na tayo ni guest speaker. Palaban! Palaban ni guest speaker. Na yun. Yeah, so na yung na you cannot sell the property within the number of years. Cancel sa ang estate tax na siya. Estate tax. Nga i-contest bitaw sa mga years. Contestability period.